Ní tre fíorhfuil. Go dé? An coolir. So tá ceart ag Amy. Is tú is cúis le Peatsaí bheití? Mo, tá má buíte... Óra. Bela cáiliú a John Joe. Well, bhí scailt sa tank nuair a cheanna sin éit. Agus nuair an scailt fa ghuide. Agus nuair a san sin rud a trúilú na héite Haribí. So ní bháin go sa freigrach as fear bheith le bháis agus náte bheith trolí. Tá tú geir do bheile choibrúmachas trí adháil ach gon tadaí an na faoi. Well, go tú géir agus a bheith sairigid agam sa glanam an lagún agus i ma tankúr. Ach go dtí sin leanúirt a trolú na háite agus chuir daoine mual a bheith. Gus ar a chuoine. Bhí me se go a chosin tar ball.